Afrikaans Steducentre Lesson 3 Les 3 Meervoud Plurals Short vowels 1 pan baie panne 1 kop baie koppe 1 vis baie visse 1 ster baie sterre. With our twin vowels, we have 1 maan, baie maane, 1 boot, baie bote, 1 muur, baie mure. In our double vowels, we have 1 dier, baie diere, 1 voet, baie voete, 1 huis, baie huise. In our double consonants, we have 1 vark, baie varke, 1 dorp, baie dorpe, 1 present, baie presente. Ending in ig, 1 gesig, baie gesigte, 1 lig, baie ligte, 1 plig, baie pligte. With words that get ers, 1 kind, baie kinders, 1 kalf, baie kalvers, 1 lam, baie lammers. Words ending in og, 1 oog, baie oë, 1 oorlog, baie oorloë, 1 elleboog, baie elleboë. In words ending in ag, 1 vraag, baie vrae, 1 dag, baie dae, 1 vlag, baie vlae. Words that get double teken e, 1 vlieg, baie vliee, 1 ploeg, baie ploe, 1 knie, baie knieë, 1 see, baie see. Short vowels plus f, 1 gif, baie gibbe, 1 stof, baie stowwe, 1 straf, baie strawwe. With our twin or double vowels or consonants plus f, 1 stoof, baie stowe, 1 slaaf, baie slawe, 1 duif, baie duiwe, 1 verf, baie verwe. In words ending in heid, 1 besigheid, baie besighede, 1 moeilikheid, baie moeilikhede, 1 moontlikheid, baie moontlikhede. In words ending in ang, 1 koning, baie konings, 1 piering, baie pierings, 1 piesang, baie piesangs, 1 leerling, baie leerlinge. Multisyllable words plus r, 1 motor, baie motors, 1 onderwyser, baie onderwysers, 1 ouer, baie ouers. Words ending in i, 1 bytjie, baie bytjies, 1 kykie, baie kykies, 1 hondjie, baie hondjies, 1 boompie,
baie, boompies. Words ending in short vowels plus emphasis on vowel. 1 ma, baie, maas. 1 foto, baie, fotos. 1 skadu, baie, skadu's. Words ending with short vowels plus emphasis on first syllable. 1 ouma, baie, oumas. 1 oupa, baie, oupas. 1 sofa, baie, sofas. Words ending in man. 1 Engelsman, baie, Engelse. 1 Fransman, baie, Franse. 1 buurman, baie, bure. 1 polisieman, baie, polisie. Words getting ins. 1 bad, baie, baddens. 1 bed, baie, beddens. 1 gevoel, baie, gevoelens. 1 hawe, baie, havens. 1 lewe, baie, lewens. 1 nooi, baie, nooiens. 1 vrou, baie, vrouwens. 1 wa, baie, waans. In words ending in oog. 1 vliegtuig, baie, vliegtuie. 1 voertuig, baie, voertuie. 1 vaartuig, baie, vaartuie. Wording that ends in is. 1 medicus, baie, medicusse of medici. 1 historicus, baie, historicusse of historici. 1 politicus, baie, politicusse of politici. Words getting t. 1 bees, baie, beeste. 1 fees, baie, feeste. 1 graf, baie, grafte. 1 kas, baie, kaste. 1 lys, baie, lyste. 1 nes, baie, neste. 1 pianis, baie, pianiste. 1 prefek, baie, prefekte. 1 produk, baie, produkte. 1 toerist, baie, toeriste. 1 tydskrif, baie, tydskrifte. 1 violis, baie, violiste. 1 voorskrif, baie, voorskrifte. Letters of the alphabet. 1 A, baie, a's. 1 B, baie, b's. 1 E, baie, e's. 1 M, baie, emme. 1 N, baie, enne. 1 X, baie, exe. Exceptions. 1 bevel, baie, bevele. 1 blad, baie, blaaie. 1 brug, baie, brûe. 1 buurman, baie, bure. 1 eetding, baie, eetgoed. 1 gat, baie, gate. 1 glas, baie, glasse. 1 hemp, baie, hemde. 1 hoef, baie, howe. 1 lid, baie, lede. 1 nag, baie, nagte. 1 pad, baie, paaie. 1 skip, baie, skepe.
Een speelding, baie speelgoed. Een spel, baie spele. Een stad, baie stede. Een tyd, baie tye. How the meervoud is tested. We will know they want the plural because they will use words such as baie, talle, almal, die hele land, al die mense, verskeie, etc. They might leave out the Say baie before a word and this will help you get a feel for it. By example, by die winkel is 'n boek, nuusblad en 'n pen gekoop. Would become, by die winkel is baie boeke, nuusblaaie en penne gekoop. Talle winkels verkoop boeke, nuusblaaie en penne. Almal koop boeke, nuusblaaie en penne by die winkels. Verskeie winkels verkoop 'n verskeidenheid boeke, nuusblaaie en penne. Thank you for listening. Dankie. Die Steducentre, turning ordinary learners into extraordinary leaders.